Jesuh nih a ṭha bik in thluachuahnak in pe ko hna seh. Hallelujah! Kan dir lio te ah Bawipa a ṭha ti kha kan au ta hna lai mu. Bawipa cu a ṭha, Bawipa cu a ṭha, keimah caah, keimah caah. Bawipa cu a ṭha, Bawipa cu a ṭha, kan innchungkhar caah, kan innchungkhar caah. Bawipa cu a ṭha, Bawipa cu a ṭha, kan Khrihfabu caah, kan Khrihfabu caah. Bawipa cu a ṭha, Bawipa cu a ṭha. Australia ram caah, Australia ram caah. Na pawng umi kha Bawipa na ca ṭha te kut tlaih hna usih. Okay, sia cu kan ṭhu cang hna lai. Uh, cunglei ah kan fale Sunday school vialte zong an vun ṭhu le uh, nan cung lunglawmnak tampi ka ngei. Saya sayama te zong nih ṭha tein nan zohkhenh hna le kan lung a lawm taktak ti zong kha hika vun chim ka duh i kan zapi te Pathian bia ngainak lei kha kan kal hna lai. Hika kan nau le nichuah lei in an si rua an kan pumpi mi kan hmuh hna le nan cung zong lunglawmnak tampi ka ngei. Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh ti zong kha hika hmun in vun chim ka duh. Tuchun caan ah Pathian biakinn ah a rami hi mi lunglawm, mi thluachuah, mi vanṭha nan si. A ruang cu nihin zarpi ni ah hin kan umnak ding hmun a ṭhat cem cu biakinn a si. Hallelujah! Pathian umnak inn ah um hi a si. Zarpi ni ah ihkhun cungah it kha puan tangah puang puan a lummi tangah it cu a nuam ko na tein zarpi ni ah cun a ṭhat cemnak a si lo. Biakinn kha a ṭha cemmi a si. Tuchun ah rak chuakmi nan dihlak cungah kaa lawm taktak. Kan fuh kan panmi amah thangṭhat in kan kal hnawhmi kan Pathian Jesuh nih a ṭha bik in thluachuahnak in pe ko hna seh. Pathian bia chim ding ka si bulletin ah ka min ka hmuh in ka darling sin zongah ka chimmi cu kha keimah phung chim ding ka si le thlacam ka bawm mu zei bia dah ka chim hnga ti khi ka ti. Keimah zong nih ka kal pa hin ka um pa hin Bawipa Khrihfabu caah zei bia dah ka chim lai ti hi ka um kal pa hin keimah lawngte motor chung ka ṭhut maw vei pa hin ka chim zungzal. Pathian bia chim ding kha ka tuaktan pah asinate khin ka lung ah chuak kho lo. Pakhat a chuak rua ka ti le zeimaw zat ka ṭial. Ka ṭial lio ah ruah lopi in bia pakhat ka theihmi nih ka lungthin a rian a ṭuan i cu ka sermon ka ṭial ciami cu kai kai thleng i a dang in ka ṭial ṭhan i cucu Bawipa nih a ka duhpimi a si lai timi hi zumhnak kan ngei kan Khrihfabu ca zongah le tuzing ah praise and worship nih siseh kan mino nih hla an sa tikah cu i ka tlangtar cu i ka chim dingmi vialte kha an vun chim tikah aw Bawipa nih hin kan Khrihfabu ca a thar in hihi a kan duhpimi a si rua ti kha zumhnak ka ngei. Cucaah cun ṭha te ngai khawh vun i zuam u ti sawm kan duh hna. Ka chim tawnmi kha zeidah si ti si ahcun tutan i ka chim dingmi cu a biapi taktakmi si aw ti kha theihter ṭhan kan duh hna. A biapi taktakmi si aw ti theihter ṭhan kan duh hna. Zei ruang dah biapi taktak tiah ka chim ta ti si ahcun innleng nan chuak khan sazapa kha zeidah chim kha pakhat nih vun in hal hna selaw ka thei lo nan ti sual ahcun cami puai sung a si. Sianginn a kai ciomi kan si le siang kan kainak sayapa nih a kan chim a kan chim le hihi cu a zi si kan timi paohpaoh cu a tang te ah khin bawlphen in maw silole cahang sen in maw khi kan rin hna cu kha pawl kha cami puai ah ra cami puai a ra tikah cun kan rin ciami kan rel ṭhan i kan thei ahcun cami puai a ra tikah cun kan phi kho cang kan ong cang. Cu nih langhter ka duhmi cu tutan i ka rel dingmi hi na nunnak ca le na zumhnak ding caah hin a biapi taktakmi a si ti kha vun langhter ka duh. Hallelujah! Bible ca kan rel hna lai. Luke dal Luke dal khat chung kha kan rel lai. Caang 40 le caang khat. Elizabeth nih Mary i a vun chawnhnak bia kha a thei tikah a paw chung i a fate cu a rak i, a rak i cawl, a rak cawl. Elizabeth cu aw thang Elizabeth cu Thiang Thlarau in a khat i kha zeidah a cang hmasa kan ti ahcun Elizabeth cu Thiang Thlarau in a khat i aw thangpi in nangmah cu nu vialte lakah thluachuah bik nu na si. Ka vun nawl ta lai, nangmah cu nu vialte lakah thluachuah bik nu na si. Na hrin laimi na fa zong hi fa thluachuak a si. A dang pakhat kan rel rih lai. A tanglei ah khan a salnu hi hi tluk mi nauta ka si nain a ka phil lo. Nihin thawk in hmailei ahcun mi vialte nih thluachuak nu an ka ti lai. Kan vun lan rih lai. Mathai chung lei ah. Mathai dal 16 cang 17 ah Jesuh nih cun Johan fapa Simon mi vanṭha ngaingai na si. Zeicahtiah hi bia cu minung sining in na hngalhmi a si lo i vancung i a ummi ka Pa nih an pekmi a si. A donghnak ah Matthai 13 16 le 17 kan rel lai. Nannih tu cu nan van a va ṭha thiam dah. Nan mit nih a hmuh i nan hna nih a theih. Hihi philh hlah u, nan hmuhmi le nan theihmi hi profet tampi hna le Pathian mi tampi hna nih hmuh le theih an duh nain an hmuh khawh lomi le an thei khawh lomi a si tiah a ti hna. A cathiang kan relmi Bawipa nih kan dihlak ca ṭha bik thluachuahnak kan pe piak ko seh. Hallelujah! A Bible ca ka rel khin zeimawzat cu nan tlaih khawh lai ti zumhnak ka ngei i hika hin a tlangtar bantukin ka vun tar duhmi cu mi thluachuah kan si. Mi thluachuah ka si. Mi thluachuah na si. Mi vanṭha na si. Mi vanṭha ka si ti kha ka tlangtar duhmi a si lai. Thluachuah timi le vanṭha, mi vanṭha, mi thluachuah timi a sullam te tawite ka chim ta lai i kanmah Laimi ahcun na van ṭha tuk e, na van ṭha tuk e tiah kan ti. Asinatein Kawl pawl nih an duh bak lo. Kawl pawl nih cun van ṭha ti cu um lo, a um lo. Khrihfa kan ca cun van ṭha ti cu um lo. Kan kawng ti si le kanmah nih kan van a va ṭhat ruang kha si lo. Pathian thluachuah a si. Phia takin kawng ci ming kala a si an ti. Pathian thluachuah a si. Na van a va ṭhat ruangah na hmuhmi a si lo. Pathian nih thluachuah an pektu a si an ti. Kanmah nih cun a na van ṭha taktak ma kha na hmuh ai. Na van ṭha taktak kan ti. Thil pakhat kan ngei ti ah ma kha na ngei na van ṭha taktak van ṭha van ṭha van ṭhat kan hmang. Le asinatein Biaknak lei aw nih cun vanṭhat nak khan thluachuah deuh kha Pathian thluachuah, Pathian thluachuah ti deuh kha a si. Sinate kan Bible caah khan vanṭhat ti zong in an hmang i thluachuah ti zong in an hmang. Le cucaah cun thluachuah timi le vanṭhat timi kha ka vun komhmi a si tinak kha ka vun langhter duh hmasami a si. Minung hi kan pum ai dang, kan ruah ning ai dang, kan hmuh ning ai dang, kan theih ning ai dang cio. Kan ruahnak zong ai dang cio, kan sining zong ai dang cio. A ṭha kan timi hmanh ah khan ai dang cio. A thlum a uarmi an um, a thur deuhmi a uarmi a um, a kha deuhmi a uarmi an um. A phunphun kan duhmi hmanh khi ai dang cio. Cun thluachuah kan timi le keimah nih thluachuah tiah ka hmuhmi le nangmah nih thluachuah tiah na hmuhmi zong ai dang lai. Keimah thluachuah ka rel ning le nangmah thluachuah na rel dan zong kha kan i dang cio dih lai. Zeidah thluachuah kan timi minung ka si caah keimah ka hmuh ning in keimah ka chimmi kha keimah ka hmuh ning ah cun a hman bik ah ka ruat kho men. Nangmah na hmuh ning in nangmah na chimmi zong kha a hman bik ah na ruat kho men. Cun mi tampi nih cu vawlei thil le ri kan mi nih hmu khawhmi kha thluachuah ngan bik ah a relmi mi tampi zong kan um fawn. Cheukhat nih cun fanu fapa sianginn an kai i ca an thiam i fimnak tampi hmuhmi zong kha thluachuahnak ngan bik ah a relmi zong kan um fawn. Chaw le va tangka, din le ei, rian ṭha, inn ṭha ngei zong kha van ṭha van ṭha ah a ruatmi thluachuah ah a ruahmi mi tampi kan um. Vawlei a si caah vawlei ah hika a ṭhumi vialte cu vawlei ah hin thluachuahnak a dong lo, vawlei thluachuah a dong lomi hohmanh kan um lo. Hallelujah! Hika a ṭhumi vialte vawlei thluachuah a dong lomi ahohmanh kan um lo ti kha vun chim ta ka duh. A ruang kan sining, kan ram, kan sining, kan um kan umtu ning kha vun ruat u. Kan dirhmun kha vun ruat u, kan innchungkhar kha vun ruat u, nifatin kan kal tawnnak, lo kan kal tawnnak, kan dirhmun kha vun ruat u. Cu dirhmun in Bawipa nih hika hmun a vun kan chuah, a vun kan phaktermi hrimhrim khan vawlei thluachuah cu ka dong cang ti kha kan theih dingah chim ka duh. Kan hnulei kong kha kan ruat ṭhan lo si ahcun hika hmailei thil kan hmailei thil midang an inn le an lo le an an hmun kan zoh si ahcun aa tiah lungdong zong ummi zong kan um kho men. Sina belte in a hlan i kan sining kan dirhmun kan chungkhar dirhmun kha vun ruat ṭhan in cun Bawipa na thluachuah na ka dawnter tiah a ti lomi kan um hrim lai lo. Thluachuahnak tampi a dongmi lawngte kan si. Ka tonmi thil hi thawngṭha ka chim hi thawngṭha chim ding in a ka fialtu thil tawite ka vun chim ta lai. Nubu nih farit an cawk le Friday ah khan vei delivery nih rak delivery ding a si vun vun chiah ding a si. A caan an ka pekmi kha 6:45 in 9:45 karlak ah na rak um lai timi kha message an ka kuat. Paruk in cu ka tho le tlawmpal cun ka hmai kai phiak an vei ṭukṭak le breakfast ka vun ei lai ka vun ti lua la khan phone a vun ka chawn cang pasarih ah phone a vun ka chawn cang kan phan cang na ra lai maw ka ti ko Khoika dah na um ti kan inn ah ka um. Zeizat dah na rauh lai ka ti le minute panga. Minute panga ciacia na ra lo sia cu ka kir lai ti. Zia time na ka pekmi cu 6:45 i 9:45 tiang pe si cu ma na ka pekmi time frame chungah ka phan ah za ko cu te ka ti le a duh bak lo. Rianrang ra a ka ti ko. Aw sia cu rak ka hngak ka ra lai. Ka ti le breakfast man ei lo cun ka ra le ani cu tuan deuh ra phan cia hna ko inn inn hmai khatalei deuh inn hmai khin an dir truck pi cu an dir le tuan deuh an rak phan caah khan a pawngkam an rak zoh cia ma si ma si lo le hika hrawnghrang a rak ummi dah an si hnga le hika hrawnghrang cu an thei dih ka ti lai cu ka vun phan le kei ka hung le mah cun ka motor ka phak le an vun lut le an motor an phak ve le kan vun tum le pakhat pa cu a ngakchia deuh pa kha a rak tum le a zoh le kan biakinn a zoh le a tlawmpal ah khan na van a ṭha taktak a ka ti. Na van a ṭha taktak a ka timi kha nan biakinn a ṭha tuk le a ka ti men lai ka ti le cucu si lo. Na van a ṭha taktak a ka timi kha zeidang si loin hika lei biakinn pawngte ah hin na um caah na van a ṭha a ka ti ko. Ka khuaruah khi a har. Anmah an biakinn hika le an biakinn pawng i ka um ruangah na van a ṭha a ka timi kha keimah ka ruah ning ahcun nan biakinn pi a ṭha tu hi the na van a ṭha taktak ka ti selaw khi aw Bawipa nih kan tuah piakmi a si Bawipa nih a kan sak piakmi a si va ti ding kha si cuti cu a ka ti bak lo a ka timi cu hika lei an biakinn pawng na um ruangah na van a ṭha ti bak kha a ka ti ko cu tikah cun ka lung e ka ti le cu pinah a ka timi cu zeidah nan biak a ka ti kei kannih cu Jesuh Pathian kan biak he ka ti. A ka ti rihmi cu a pumsa zong kha nan biak chih maw ka ti cu. A ka halmi cu mu biaknak le ai zuam ngaimi si lai. A pumsa zong kha nan biak chih maw a ka ti a ka hal dan ah. Ka timi cu aw Pathian cu thlarau a si le thlarau a si caah khan hmuh khawh zong si lo le thei khawh zong a si, a si lo caah khan a mi hna chan ding in pumsa in a ra le a min ah Jesuh a si. Cucu Timote kuakhannak dal thum cang hlei ruh ah khan na hmuh lai e. Ka ti le asinate khan innchung lei kan vun lut le coka kha kan vun phan cang le fridge kan lak le vei fridge cu kan chia le cu khawn cun ka vun ruah ṭhanmi cu an biakinn pawng i um ruang i mi van ṭha taktak na si a ka timi hi aw tiah keimah le keimah khua ka ruat ṭhan. An biakinn pawng ah ka um ruangah mi van ṭha ka si maw? Asilole a dang i mi van ṭha ka si maw timi kha khua ka ruat. Khua a ka ruatter ngaingai. Amah ruah ning ahcun an biakinn pawng ah ka um, kan um ruangah khan mi van ṭha kan si lai. Amah zong hi biaknak lei ai zuam ngaimi si lai ti zumhnak ka ngei. Le an biakinn pawng um hmanh kha mi van ṭha si rua ti khi a kan ruah i asinatein keimah nih an biakinn pawng ah ka um ruang mi van ṭha ka si ti kha kaa ruat hrim lo. Mi van ṭha ka si. Kan zapi te nangmah zong kha mi van ṭha na si, mi thluachuah na si. Keimah zong mi thluachuah ka si, mi van ṭha ka si. A ruang an an biakinn pawng kan um ruang tu si loin Bible in kan zoh lai. Zei ruang dah mi van ṭha kan si, mi thluachuah kan si timi kha Bible in kan zoh lai. Luke dal khat cang 40 le cang hnih kha khatale vun ka thlen piak tau law. Elizabeth nih Mary kha aw thangpi bak in a vun auh le nangmah cu he nu vialte lakah nu thluachuah bik nu na si. Hallelujah. Nangmah cu nu vialte lakah nu thluachuah bik. Zeiruang dah Mary cu nu vialte lakah nu thluachuah bik a si? Zeiruang dah sing ha? Zeiruang dah sing ha? Jesuh a pawi ruangah a si. Hallelujah! Mi biakinn pawngah Mary kha a um ruangah si lo. Cun Mary kha lahkhah tampi ei ruang zong a si lo. Mary kha rian ṭhaṭha a hmuh ruang zong a si lo. Mary kha nu vialte lakah nu thluachuak bik nu na si a tinak cu Jesuh a pawi ruangah a si. Hallelujah! Kannih teh nihin ni caan ah kan lungthin in kan ruahnak in zeidah kan pawi cio? Kan pawimi kha kan thluachuah hmuhnak cu a si lai. Mary i thluachuah nu tiah Elizabeth nih a tinak a ruang cu Jesuh a pawi caah a si. Hallelujah! Hallelujah! Midang nih nangmah kha mi thluachuah na si an in tinak ding caah zeidah kan ngeih a hau ti cu Jesuh kan ngeih a hau. Hallelujah! Amah Mary kutai nih ai timi cu hmailei ahcun e mi nih e thluachuak nu an ka ti lai e a ti. A ruang zei? Mary nih Jesuh a pawi caah thluachuak nu an ka ti lai tiah tinak si. Nihin ni caan ah nangmah le keimah nifatin kan nunnak ah nifatin kan khuaruahnak le nifatin kan kalnak ah nifatin kan umnak ah Jesuh kan pawi maw Jesuh kan ngei maw ti kha kan ruah ngaingai a hau. A pahnihnak ah kan kal lai. Mathai chungah Mathai dal hlei ruk chung kha kan kal lai i Jesuh nih Peter dal hlei ruk chungah Jesuh nih Peter kha zeitindah vun ti ti si ahcun Simon fapa Johan fapa Simon, mi vanṭha ngaingai na si. Zeicahtiah hi biatak hi minung sining in sin in na hngalhmi a si loin vancung i a ummi ka Pa nih an pekmi a si. Hihi zei ruang khoika in dah ai thawk ti si ahcun Jesuh le a zultu hna kha bia an i ruah le Jesuh nih khan bia a hal hna cu mi nih aho an ka ti dah tiah a hal hna. A cheu nih khan tipil petu Johan a si an in ti a ti. A cheu nih Elijah a si an in ti. A cheu nih cun Jeremiah maw profet pakhat kha dik na si an ti tiah an leh. Cu tikah Jesuh nih a si ahcun nanmah nih teh aho si nan ka ti dah keimah hi tiah bia a hal hna. Cu lio ah Peter nih Simon Peter nih a leh i a nungmi Pathian Fapa Messiah kha na si tiah a ti. Hallelujah. Cu tikah Jesuh nih Johan fapa Simon mi vanṭha ngaingai na si. A tawinak in kan chim si ahcun Peter kha mi biakinn pawngah a um ruangah khan mi vanṭha ngaingai na si tiah Jesuh nih a tinak a si lo. Jesuh nih mi vanṭha ngaingai na si a tinak a ruang cu Jesuh kha ahodah a si tiah fiang tein a hngalh i cu fiang tein a hngalhmi kha ṭha tein a chim. Cu ruangah Jesuh nih mi vanṭha ngaingai na si tiah a tinak a si. Saupi ka chim lai lo. Vei ngu rih hlah u. No sung patham ah ka chim cang. No sung duty ah tang. No sung patham ah ka chim cang he. A pathumnak lei ah a pathumnak lei ah kan kal si si ahcun zeidah si ti si ahcun Mathai dal 33 chungah kha kan zoh si ahcun Jesuh nih amah a zultu hna kha bia an i ruah hna. A cunglei ah khan kan rel si ahcun cheukhat cu a ngai cu an ngai len ko na sihmanhsehlaw a sullam an hngal lo e a ti. A zo cu an zo na an hmu lo e a ti. Mata cun a vun til a tanglei ah khan Jesuh nih a vun pehmi cu nannih tu cu a ti hna. Nannih tu cu a timi hna kha ahodah an si ti si ahcun a zultu hna Jesuh a pawng i a rak ummi hna kha an si. Nannih tu cu ee nan van a va ṭha thiam dah a ti. Nan mi nih a hmuh i nan hna nih a theih ee ti. Hallelujah. Hihi philh hlah u. Nan hmuhmi le nan theihmi hi profet tampi hna le Pathian mi tampi hna nih hmuh le theih an duh nain an hmuh khawh lomi le an theih khawh lomi a si tiah a ti hna. Sinain nannih cu nan hmuh le nan theih ee ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Jesuh nih a zultu hna kha nan van a va ṭha thiam dah a timi hna kha zeidang ruang a si lo. Inn ṭhaṭha, lo ṭhaṭha an ngei ruang a si lo. Tangka tawmpi an ngei ruang a si lo. Motor ṭha an ngei ruang a si lo. Zeidang ruang a si lo. Jesuh kha ahodah a si ti an hngalh. An hngalh lawng si lo, an cohlang. Kan party ah um ve seh ti mu, kan khongsong si seh, a kan hruaitu si seh, zulh awk a phu tiah an cohlang. An cohlang lawng man kha si loin Jesuh zulh an i thawh le Jesuh he an kal. Cucaah cu Jesuh a zultu an si. Hallelujah! Hngalh lo le theih fiang loin na zul kho hna lai lo. Mi a kal sawhsawh mi khi khoi ka dah kal lai ti hmanh thei lo pi khan mi na zul kho lai maw? Na zul kho lai lo. Asinain zei ruang dah Jesuh an zulh ti si ahcun Jesuh cu zulh awk a phumi a si. Jesuh hi a kan hleng lai lo kan zulh ahcun kan palh lai lo tiah a theih an theih caah khan Jesuh kha an zulhmi a si. Jesuh an zulh i Jesuh an hmuh caah khan Jesuh nih nannih cu mi vanṭha nan va a va ṭha thiam dah tiah a tinak hna a si. Vawlei le cu mi van ṭha kan si cang ka ti dih cang. Zei ruangah kan ram a harsatnak hi ka ram Bawipa nih a kan phakter mi ah khan vawlei le cu mi van ṭha taktak kan si cang. Cu lawng hmanh si loin zungzal kan nunnak ding ahcun mi van ṭha kan sinak cu kannih cu Jesuh a hngalhtu kan si. Hallelujah! Jesuh a hmuh a hmuh fiangtu kan si. Cu lawng si lo Jesuh a cohlangtu kan si. Hallelujah! Jesuh hnu a zultu kan si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu ruangah cun tuchun ah hin mi van ṭha taktak na si kan tinak hna si. Minung sining in cun ai ka van chia tuk e a timi zong mi tampi kan um kho men. Tuchun ah hin a keimah cu mi van ṭha tuk ka si tiah nai ruat ko na tein mi van chia um khawh kan si. Mi van ṭha ti ai relmi ah mi van chia um khawh si. Cun mi van chia tuk ka si e timi lak zongah mi van ṭha um khawh a si. Sinate Baibal ca nih mi van ṭha a timi hna cu ahodah an si? Jesuh a pawitu hna. Hallelujah! Jesuh a ngeitu hna. Kan nau le nih hla an sak le ngei lo awk a ṭha lo Jesuh timi kha praise and worship nih an kan sakpi kha aw. Cun atu naite kha kan nau mino nih hla an rem le Jesuh ka ngei ka lung aa lawm ti thla an sa. Nihin ni caan ah kannih cu zeidang ruangah thla thluachuakmi kan si lo. Mi van ṭha kan si lo zeidang ruangah Jesuh a hngalhtu, Jesuh a theihtu, Jesuh a zultu kan si ruangah mi vanṭha kan sinak a si ti kha vun chim ka duh. Baibal ca chungah mi vanṭha a si tiah keimah nih ka hmuhmi cu Baibal ka rel ka rel le ei mi vanṭha ngai si tiah ka hmuhmi cu Jesuh he vailam i an khen i orhlei kam in a ummi pa a si. Kehlei mi pa nih Messiah na si ahcun nangmah zong i kham law kanmah zong kan kham ve ca tiah a vun sersat lio ah khan khattelei pa nih zeitin dah a ti? Nangmah le keimah tham cu kan sual ruangah vailamtahnak kan ing e. Jesuh cu sualnak pakhat zeihmanh sualnak pakhat hmanh a tuah lomi a si e. Jesuh aw, siangpahrang in na rat ṭhan tikah hi ka philh hlah law. Hallelujah. Mah pa kha mifir pa a va si na tein Jesuh kha ahodah a si sualnak pakhat hmanh a tuah lomi a si ti a theih le siangpahrang in a ra ṭhan dingmi a si ti fiang te a theih ca khan Jesuh nih keimah he paradise ah na um lai Jesuh nih ti ko. Jesuh min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Mah mifir pa kong kha tampi an ṭial ti lo le tampi kan theih lo na tein mifir si hi ahohmanh nih an duh lai lo. Sihmanhsehlaw an sining nih a tlin lo tikah ei lo in thih cu a ṭha ve lo caah khan zeitindah ka tuah hnga a ti awk thei loin fir in a vakmi an si. A har tuk lai ti u, mifir in vak hi a har tuk lai ti u. Asinatein ti awk zeihmanh a um ti lo caah khan mi thil fir awk ah khan an vak le mah an va firmi te kha an ei le cu tete cu an nung. Vawlei ah harsa ngai in mi vanchia ngai in ka ti lai cu bekarong ṭhat lo in a rak chuakmi ma si hnga? A har zei ruang ah dah cu dirhmun mifir dirhmun tiang cu a va phan hnga? A vawlei a um lio cu mi vanchia taktak, bekarong ṭha lo taktak, mifir dirhmun in dir hman selaw Jesuh kha fiang te a theih caah khan a donghnak ahcun Jesuh nih keimah he paradise ah na um lai ti deih ko. Hallelujah! Mi van ṭha taktak ai ai cang. Mi thluachuah taktak aa ai cang. Nihin ni caan ah vawlei ah har harsatnak tampi kan tong lai. Lungretheihnak buainak tampi zong kan tong ko lai. Ngaihchiatnak tampi zong kan tong ko lai. Sihmanhsehlaw na lungdong hrimhrim hlah. Hi vawlei kan caan cu caan tawite a si. Kannih cu mi thluachuah, mi van ṭha taktak kan si. Jesuh hngalfiangtu kan si. Hallelujah. A donghnak ah lamkaltu dal li cang 11 in cang 12 tiang ka rel lai. Lamkaltu chungte kha. Cathiang nih inn satu hna nih zei ah an rel lomi lung cu lung santlai bik ah cang tiah a timi kha Jesuh hi a si. Hallelujah! Amah thawng lawnglawng in khamnak cu hmuh khawh a si. Zeicahtiah vawlei cung dihlak ah hin kannih khamnak caah Pathian nih min a pekmi min dang ahohmanh a um ti lo tiah a ti. Hallelujah! Hallelujah! Kannih cu mi nih zei ah an rel lomi lungsan tlai lo tiah an hlonh cangmi kannih cu e mah lung hi lungtha taktak dawkaw a si tiah a lak i ai lak i a cohlangmi kan si i cu a zulmi cu kan si i amah thawng lawnglawng in khamnak cu hmuh khawh si. Hallelujah. Mizo nih cun lunghlu ka char ta an ti. Laiholh in cun lungman sung ka char cang i an ti. Kannih cu lung vialte lakah lungman sung, lungman sung bik Jesuh a chartu kan si le Jesuh a ngeitu kan si ruangah mi thluachuah kan si. Mi thluachuah ka si, mi thluachuah na si, mi vanṭha ka si, nangmah zong kha mi vanṭha na si. A ruang Jesuh kan ngei ruang a si. Midang biakinn pawng ah kan um ruang si lo. Na nunnak ah zeimaw caan ahcun lungrethei na um caan um lai, lungdong in na um caan um lai. Sihmanhsehlaw keimah hi mi thluachuah ka si, mi vanṭha ka si tiin thazaang la ṭhan hna usih ti kha sawm kan duh hna. A bia kan chimmi Bawipa nih kan dihlak ca ṭha bik thluachuah na kan pek piak ko seh. Amen.